Hom nyom zoo nkauj ntxim hlub kawg na. Muaj lab zos mus nram no pem pom deb os? Pem los? Muaj pes tsawg kais xuv li? Nees kais xuv xwb os. Nej yog xeem Muab Xyooj tiag los? Xeem Muab tsi? Xeem Yaj. Nkauj Muab Yaj os. Ntawm nej no nyob lub xav hu li cas? Kuv li os. Kuj tsis tau tuaj dua ntawm nej no thiab, hnub no kuj yog thawj zaug thiab. Thaum no thiab kuv zoo li kuv tuaj txog ib zias tab sis hnub no yog zaum ob. Tab sis zoo li kuv tsis tau pom dua koj. Muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug xib hlub kawg nyob rau ntawm no thiab. Niam, koj puas siv Zalo li os? Koj lub neb Zalo hu li cas? Yexus hlub kuv los? Kuj zoo kawg thiab os. Koj kuj yog ib tug tib neeg muaj kev ntseeg thiab yom. Ua koj mas zoo kawg lawm. Rau rau siab ntseeg na. Tej zaum koj yuav loj zaiv kheem thiab. Txhob hais li ko, yuav tsum txaj txeev no. Xyoo no tau pes tsawg xyoo a? 15 os. Tab tom zoo nkauj phim phim mus ua nkauj nyab xwb os. Kuv los? Xyoo no tej zaum tau laus laus muab hais los txog me tsam koj ntshai ntshai koj khiav khiav khau hle. Zoo li hais txog nyob tsam ceeb rau koj, koj tau ib plhaw thiab ne. Xyoo no ces twb tau li 20 xyoo lawm. Koj puas ntshai na? Puas tau muaj tus hlub? Txeem ntxhav los? Txhob hais li ko. Ntxhais muaj nthe yus tsis nyiam lawv xwb hos. Txhob hais li ko. Yuav tsum tej zaum tus kws nyiam yus, yus ho tsis nyiam lawv. Lawv tsis nyiam los twb muaj tij laug nyiam. Tab sis ntshai tus neeg li tij laug nthe nej tsis kam txais tos xwb pob. Tij laug twb tsis zoo nraug. Ntawm tus kauj no hu li cas na yom? Kauj Kub Lis os. Nws kuj thoj zaum no zaum ob zias xwb tsis tau paub zoo ntawm no. Nkauj Muab Yaj na ntawm no, nyob rau xav Kub Lis. Tab tom dawb dawb mos nyoos zoo nkauj kawg, tab tom phim mus ua nkauj nyab na. Yog leej twg tsis tau muaj tus hlub no ho tuaj nrhiav los tham los kuj tau na. Phiav nyab kawg nkaus na. Yog leej twg ho tab tom nrhiav poj niam ces tuaj txog ntawm no, ob hluas nkauj no siab siab thiab loj loj thiab zoo nkauj, nyuam qhuav loj hlob tiav ntxhais rau xyoo no 2018 na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Leej twg rau siab no ho kuj tuaj nrhiav tau. Ntawm no na tseem muaj ib nyuag nkawm hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub mus ua si nyob rau ntawm no thiab na. Ntawm no mus tus ntawm no yog tus dej na. Tus dej no me loj hlob kawg. Cas nej maj mus tsev luaj? Los sis peb mus nrhiav ntsoov nkaus yom. Peb coj nej peb mus ua si nram dej yom. Nram dej. Rov qab ntxov peb mus zaum aub ne. No pem no tseem muaj ib tug hluas nkauj thiab. Tus hluas nkauj pem no txaj txaj muag, muab lub kaus nws thaiv tas tsis pom nws lub ntsej muag li, tsis paub tias nws zoo li cas thiab. Nyob ntawm no ne, nws ib nkawm tub hluas thiab ntxhais hluas tseem sib tham na, tham txog txoj kev hlub na. Hluas nkauj pib mus tsev na, tus hluas nkauj caij tsheb tom no na. Nws twb caij tsheb, tab tom caij tsheb los txog ntawm no. Nws zoo nkauj thiab os, caij tsheb heev kawg thiab. Tus no na, lub plhu dawb dawb mos nyoos zoo nkauj kawg. Ob niam hluas nkauj no twb mus tsev.